Kornas. Kecek urang, mens sana in corpore sano. Jadi, awak gilo bacakak ka bacakak se jo si Dormi. Awak biaso main bola jo nyo, tanian bola se awak, bah. Ba Dang, Dang. Dari pandangan den, Bil, emang iyo sih, kompor si Dormi tu gadang. Ado urang ngalah di kampuang ko doh. Deh, ndak kompor ai kecek den doh. Aden main bola, indak kompor doh. Ndeh, baa lah paja ko kan deh. Kini kan hari Ornas, awak ajak se si Dormi tu tandiang bola, baa. Deh, yoi. Itu kecek den tadi, baa tu pakak dah bajauah. Ang ado alo, ang ado di ma nikah? Main bola di situ dia. Di ma main bola? Kang tu. Jo sia main bola deh? Rami je anak tu. Ayo, aden kini taragak main bola lo ah. Ang kecekan ka si Dormi. Do sobok Dormi ah. Ah, ang kecekan ka Dormi tu. Abil mangandakan main bola ya. Dalam hari Haornas ko. Ah, kecekan ka inyo yo. Ah, ndak itu doh, Bil. Ah, agiah se tugas paja gambuang ko ah, untuak suruah inyo ngasih tahu ka si Dormi, waang mangandakan inyo main bola, baa. Kalian nak sekolah sudah, kan? Yo. Nah, lai hafal lah kalian Pancasila? Lai. Lai hafal Pancasila? Pak. Kok salah? Lai hafal Pancasila? Ah, cubo. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, indak barubah sampai kini. Limo, indak barubah sampai kini. Hah. Tapi lai tahu indak barubah sampai kini tu dikecekan lah, ha, tu. Kak Dormi lai pandai. Indak. Anak ko, kagi pertanyaan, sia yang penemu listrik di siko? Sia tahu? Kok, Kak. Thomas Alva Edison. Salah, Kak. Salah lai. Thomas itu Alva. Yang menemukan listrik tu Edison. Kak Dormi ni kami tanyo lai. Ado apo di tangah sawah? Ado baluik, caciang, padi. Eh, salah. Salahnya. Di tangah sawah ado W. Oh, huruf W. Dormi. Hoi. Ado tantangan dari Abil. Ado. Main bola. Main bola? Amuah, Kak? Lah, namuahnyo. Baa, kalian siap-siap main bola? Siap! Siap lai. Lempang je, Pak. Kama? Kalua. Kalua? Yo. Mau numpang? Yo. Numpang. Ang sangko ojek den tadi. Yo, numpang kalua. Eh, jalan kaki sajo ganti olahraga. Eh, panek, panek. Ah, Ornas, Hari Olahraga Nasional. Rajin-rajin olahraga, bajalan kaki, kalua, kalua urang tu. Ilang bulu ang. Panek. Eh, capek samo Honda, manumpang-numpang Honda dah. Eh, Imar, kama? Ka balai, Da. Oh, ka balai? Iyo, Da. Ndak ado kandaraan, Da? Waduh, dari tadi tunggu di dalam tu, urang nonton. Ah, naik sini, naik sini, naik sini. Ndak baa, naik sini. Nampak di lidah tu, baa, bela kawan. Naik sini lah. Mana tu, Da? Aman, aman. Mana tu, Da? Iyo. Naik, Da. Naik lah. Lah, Da. Awak numpang Honda tadapek deh dah. Cubo cewek numpang Honda, nyo tompang aneh. Awas. Aden kecekan ka bini ko. Uni. Awak nampak tadi laki Uni bagoncang jo urang tadi mah. Di ma nampak laki Uni? Di sinan, ah. Samo sia nyo gonceng tu? Jo cewek. Cewek nan ma ko nyo jaleh tu lah mangecek ko, a, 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 nan ka tadi, indak. Indak, alah babini, ah. Alah, iyo bini nyo ado ko bini nyo, mano-mano bini lai. Iyo tu bangkok mesra tu dia. Mesra malah je jaleh, mano lah nampak sabana tu. Nampak bana di mato. Mesra baa, nyo bajajaleh lah ngecek ko dari tadi, a, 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 nan jajaleh. Mesra. Ado tadi jo urang tadi nampak. Jo urang ma? Nan ma nyo nampak tadi? Jo urang ma ndak tahu awak tu. Eh, dak jando dakek rumah den tu, nyo bagonceng tadi tu. Ah, antah ndak tahu awak tu. Antah jando ma ndak tahu awak tu. Di ma nampak den tu lah, antah den ka situ teh lah. Di sinan tu nampak dah, Wak. Ndak tantu doh mangado laki den, sakarajo taruih tiok ari. Iko lah itu doh, ang antah den ka tampek tadi di ma nyo bagonceng tu. Kalau awak yo, indak bisa awak pai doh. Kalau ingin ni pai ka sinan tu, ah. Awak tadi, kini ko awak ado urusan kini ko. Jadilah, model tu, bia den pai surang, den lalah nyo mah. Den rame-rame nyo. Ah, itu rame pai lah. Iko pertandingan dan personal dan Abil dan Romi dan sportif. Sportif dan Abil dan Romi. Siap. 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 Gol. Gol! Gol! Hei, aden dapek kaba tadi, kau bajalan samo laki den, dapek kaba apo tadi, Kak? Nan ma laki ni? Itu nan kapalo sulah tu, nan kapalo botak tu laki den tu mah. Den nampak tadi bagonceng. Aden bajalan tadi. Stop, stop, pai dulu. Den ka mangecek dulu sabanta dulu ah. Aden bajalan tadi mah, jo urang e gagah, tampan. Itu laki ni. Model itu, muto basulah, model itu gagah. Iyo gagah, dek gagah itu makonyo den nio, nio itu mah. Dek itu tu mah tu, dek gagah tadi. Mentang-mentang kau jando, pandai lah kau mangado laki den. Iyo nak katuju sama dia tu. Iyo nak katuju sama dia tu. Mentang-mentang laki kau jando, kau